Codi Bwganod yn nofel sy'n dilyn byd a bywyd Erin sy'n hogan bach 12 oed sy'n newydd symud i blasty. Ac er bod ei rhieni hi'n bonkers a'i bod hi'n cael trafferth setlo yn yr ysgol efo genod hun yn gas efo hi, a bod hi'n ama bod ei mam yn fwy na ffrindiau efo cyflwynydd teledu, mae hi'n ffeindio ffrind annisgwyl yn y tŷ. A wedyn da ni'n dilyn eu hantur nhw wrth iddyn nhw ddod i nabod ei gilydd a dysgu llawer i'w gilydd am nhw eu hunain ac am bobl eraill. Nes i benderfynu troi hi'n stori oedd yn antur lle oedd rhywun yn cyfarfod ysbryd oedd yn gallu bod yn dyst i fyd a bywyd hogan bach ella oedd methu deud wrth i rhieni sut oedd hi'n teimlo hefyd. O'n i'n benderfynol o drio cael dipyn o ddeialog yn y llyfr fel bod na'm gormod o chunks mawr o sgwennu i blant ddarllen, a trio dod â mwy o hiwmor i mewn hefyd. Fel un gath i magu yn rhieni'n rhedeg siop lyfrau, dwi'n meddwl bod straeon a darllen a dychymyg wedi bod yn rhan o'm mhlentyndod i. Mae tanio dychymyg plentyn a annog nhw i drio meddwl am eiriau, straeon a bod yn greadigol yn sicr fuodd yn nhad yn ddylanwad mawr yna i. A hefyd, dwi'n meddwl, oedd o'n gwneud i'n fwy ymwybodol o faint o ddisgyblaeth ydy sgwennu llyfr oherwydd oedd o wastad yn eistedd adra. A wedyn o'n i'n gwybod be oedd o mlaen i felly. Nes i gyflwyno Codi Bwganod i'n nhad oherwydd ella i straeon o cyn mynd i gysgu oedd yn nghyflwyniad cyntaf i unrhyw fath o sgwennu creadigol achos oedd yn rhoi straeon gwreiddiol i ni. A ffaith bod fi'n meddwl amdano fo bob dydd beth bynnag.